Komunidade iha Bidau Kadiru Hun preokupa ho valeta ne'ebé nakonu ho lixu. Valeta sira iha área suku Akadiru Hun nakonu ho lixu plástiku, Aqua mamuk no seluk tan, hodi halo ambiente iha área ne'e la ijiéniku. Maske valeta sira-ne'e iha komunidade nia uma oin no uma sorin, maibé komunidade suku Akadiru Hun rasik la hatene lixu ne'e mai husi ne'ebé. Ho situasaun ne'e, rezidente sira iha suku Akadiru Hun ne'e husu autoridade lokál atu organiza komunidade hodi hamoos valeta sira iha bairru laran, nune'e labele hamosu inundasaun iha tempu udan. Ha'u tenke haree mós ne'ebé mak ha'u fa'an, tuur fatin mak ha'u fa'an ne'e mak ha'u hodi hamoos. Lixu ne'e tanba ita lakohi kontrola, tanba saida maka moras agora daudaun ita-nia rai-laran ne'e moras agora barak. Sai husi uma mai di'ak, me'ar oan, kabun moras, ulun moras, bá ospitál, ambulánsia metan tula fali mai. Tanba buat fo'er sira hanesan ne'e kria, ba agora daudaun ne'e udan mós atu besik daudaun ona, susuk be barak, tanba agora daudaun ne'e la iha ema ida hamoos. Atu hanusá maka bele be agora valeta sira maka agora fo'er nakonu. Udan kuandu mai ne'e, fakar mai hotu kedas. Husi ne'e, husi leten, valeta rua ne'e fakar hamutuk mai hotu. Atu hanusá. Be atu hamoos, ema suku seluk maka mai hamoos fali ami-nia bairru laran. Ami-nia bairru laran la iha ema ida para atu hatene ida-ne'e. Organiza ba atu kona-ba valeta ne'e atu sampah sira ka fo'er atu tau tuir fatin mós la iha. Soe arbiru de'it. Hatama preokupasaun ne'e, xefe suku Bidau Akadiru Hun, Juvenal da Conceição hateten, iha tempu besik autoridade lokál sei organiza komunidade atu halo limpeza jerál ba valeta sira-ne'e. Komunidade sira bele semana-semana, sesta-sesta, bele hamoos valeta sira ne'ebé maka nakonu ho fo'er. Tanba dala ruma ita hatete katak komunidade, ita labele fó sala komunidade, mas ba komunidade mós, ne'ebé tuir loos nia konsiénsia. Ita labele hein para husi autoridade lokál sira sei fali hanesan para avizu. Ita-nia uma oin, valeta iha ita-nia uma oin, hakarak lakohi, la presiza tan para ita hein para Estadu atau governu para oinsá hasai avizu, para oinsá bele ita hamoos ita-nia valeta. Maibé ita iha konsiénsia. Dala ruma dala vez ita mós, ita avizu sira atu limpeza mós, dala ruma mós sira tuur iha uma oin haree fali ita, nonton fali ita, para oinsá bele katak imi servisu ba, imi fufulan simu osan, se imi hakarak selu ami 3 dolar, ami bele hamoos. Ida-ne'e mak sai preokupasaun ba ami. Dala vez balu mós, se sente la di'ak sira mai hamutuk ho ami hamoos. Hanesan agora iha situasaun agora, agora dala hanesan agora valeta sira nakonu fo'er ne'e razaun duni katak ha'u rekoñese. Fo'er ne'ebé nakonu ona katak agora ami sei iha planu para oinsá bele mobiliza took komunidade sira hamutuk para ami para oinsá bele hamoos took valeta agora seidauk agora nakonu fo'er ida-ne'e. Suku Akadiru Hun iha uma-kain 400, ho populasaun 3000 resin. Antes ne'e, governu kria ona programa ba komunidade no funsionáriu públiku sira atu halo limpeza jerál iha kada loron sesta, maibé programa ne'e to'o agora la iha kontinuasaun. Abraão Amaral, GMN.